Mina was writing the words. I knew what I wanted to say. It was quite something. So I did the song. I think we won a second prize. Second prize. Not just bad. for writing it. Not bad. 20 minutes solo. You know what I'm saying? And while looking back, I think it was very nice and so it's challenging and so, and we can smile about it now. You know, Like we sad for sy solo song now. Yes, I think we do. If you look at Just while we Wat sê Gakkie? as jy nou kyk die tyd wat met Rasaad van praat, dan was dit nie soos vandaggie waar hulle net 4 team in 'n section is. Die tyd was dit 7, 8 team in 'n section. So as jy 4 pryse gekry het, dan was jy baie goed op die aard. Reg, jy agree met jou true. Dit was 'n ander dag. Maar vandag is daar net 4 teams. So jy gaan net Lisa voor prys. Dan gaan jy nog altyd wen. 'n Prys kry op die aard. Daar is mos hoe die sport vandag is. Competition was tough in die jare. Ander dag was dit baie tough. I couldn't afford paying a person to sing the solo for us. So, and also I had to write it for him. I had to arrange the music. I had to teach him the words, and he got to rehearse it and spend time. So Ek kan maar niet zo goed zelf zingen. No, so, this time I can sing in the toilet. I can sing in the shower. I can work on it while I walk and so on. So I can't involve the team where the time is concerned. You know, I'm more concentrated on the group. Yes. And on the music. And interestingly enough, my guys didn't even, we just went that evening and we played the intro and there we go. Well, I'm playing for myself, so we sing and there we go, you know. Because maybe we got lucky, I'm not sure. But, Rashad, wat is die naam van die solo? Let me see. Ja. As ek weet dat jy wag. As ek weet dat jy wag. As ek weet dat jy wag. Yeah. So here it is, folks, live from the Unica Culture Hour show. I can just do both the intros. I just want to see how we play it with music. Okay. Yeah, the first one is like this. Ek reis van môre oor die see, ek weet se kon lê. Ek gaan soveel na jou verlang. I just want to play the music, right? Then we come to the song. Al die tyd weg van jou. Okay, I remember this. Okay, so we get it. But now that's not what we did. What we did, we said this. Ik ga vandaag vertrek veroordeel. Ik ga alleen en eenzaam weer. Ik ga zo naar jou verlang. Maar ik kom weer gauw terug. Als ik weet dat jij zal wachten. Al die tijd weg van jou. Dat maakt mijn hart zo zeer. Iedere tijd weg van jou. Wie weet wat kan gebeuren. Dat is voor mij zoals voor eeuwig. Jullie tijd weg van jou. Maar ik kom goed terug. Als ik weet dat jij niet was. Jij is alles en meer. Wat een man ooit voor heeft. Ik had jou toch zo lief. En ik wil altijd het zijn. Die mooiste bruin ogen. Die lieflijkste glimlach. Maar ik weer goed terug. Als ik weet dat jij was. Zoek je op mijn hand. Wat niemand bemin als net jij alleen. En ik jou mij voor. Ik keer terug naar jou en geen ander een.
nou tot een eeuwigheid. Ik heb mijn lieve. Als ik weet dat jij voor mij was. Ja, ik jou mij woord. Dat niemand beman, dat was net jij alleen. En ik jou mij woord. Ik keer terug naar jou en geen ander een. Van nou tot een eeuwigheid zal ik jou mijn lieve geven. Als ik weet dat jij voor mij was. Als ik weet dat jij voor mij was. Het Peter Rashad die song geschreven? What kind of a question is that? Wow. Stunning. 20 minutes. Ja, ding is die. Wow. Die kasong ook nie. In 20 minutes. Maar het tape of nie van die solo kasong die. Look man. Man, ja. Is that I where? gave you some tips, yeah, but I Wow. I know it. Ik kan het wel. Dat staan sy. Ek weet. Wow. I don't want, look man, I don't want to feel bad about the mistake in there because nobody knows the song. Niemand bemin as net jy alleen. And you saying as jy net alleen. Okay. That's the mistake in there. But nobody, only I will know it. Of course, yeah. But of course, that's the nice thing about writing the music yourself, because if you make a mistake, nobody knows there's something wrong because it's an original piece, you know. Wow. There's many like Wow, that, wow, many like that, yeah. Oh.